tuni Kuki News hin ve jouse nabonchauvin lem nahiuvin, tunin jong igamsung inamsunga thilsoh ho abanbanin update hin bol kit u hitin, igamsung inamsung dinmun ho hi mipin jong ihetthem nadiu le thil umdan ho ipi jeh a hiche tobang thil ho hung soh thei ham ti ho hi iga hetthem theina diuva ihung kihilchet diu hintin, mi khenkhat chun igamsung inamsunga thilsoh ho hi ivet tengle ahi ding mong ahilouva ahile, ipi tohgon neiya hiche tobang thil kibol ham ti ho jong hi kihe ngailou ahin, hijeh chun milham hon jong tua patna hi igamsung inamsunga thilsoh hihen, imelma ho chunga thilsoh ho hijongle mipin ihetthem theina diuva hi ihung kihilchet uva, mipin jong ihetlouva poimo ahi ti jeh a chu tunia hiche tobang video ho hi ihin sem u ahin, Delhi khopi sunga jong chu simlai hon kiphinna ana nei uvin, hitia chu nasatah a kiphinna ana umin, Rahul Gandhi chan geiya jong chu police hon ana kaidoh uve ti ho jong chu mu ahin, tuni 21 July 2026 ahitan, chule Meitei gamsunga jong hi athingnoi ho KCP kiti ho loi hi mi 46 in hitia chu surrender ana kibol uvin, Ministry of Home Affair ho henga hi manchah ho jong ana pedoh uvin, CM pa khutna ana pedoh uvin, hitia chu CM pan jong hiche kin a hi aga um e ti ho jong chu mu ahi kit in, hiche thilsoh abolna mun ho hi ahile, tuletua Meitei gamsung Valley of Death iti nau hiche lang muna khu kibol ahin, agamsung uva hi itobanga hiche tobanga thingnoi ho surrender ahung kibol uva ahile, Manipur government in itobang tohgon ahin neipeh uva, hoilai muna ahin koi diu ham ti ho jong hi kichehtah a um be nailou ahin, ahinla tua patna hi Meitei ho kigot dan jong hi ivet kit na hile chun, Kuki chate chunga hi athahbeh a panlah ding dan tohgon ho jong hi anei dan uva jong hi mu ahin, tunia Mantripukhri langa surrender akibolnauva jong hi thu akisei dan a chu ahile, amaho hi eiho gamkai sunga um, SoO noiya um ho camp kisahpeh tobanga hi kisahpeh ding, chule stipend ho jong amu diu, lakh 4 fixed deposit a kikoipeh ding ti ho chan gei jong hi houlimna ho jong chu ana bol uve ti jong chu mu ahin, mipin ihetthem nadiuvin hin seiu hitin, chule tua isei ma bang uvin ichen khompiu Milong ho ahiuvin, Kacha Naga ho ahiuvin, ahiloule Meitei ho ahiuvin, tuletua akigot dan u le Kuki chate chunga pan alah got dan pau hi ivet na hile, ahoipon, igamsung inamsung igenthei ihahsatna ho hi tua sanga jong hi hung khoh cheh ding dan a hi mu ahi jeh in, Kuki chaten panmun dinmun kicheh khat hi ikisem u angaitai ti ahin, hijeh chun tunia jong hi Kuki chaten idinmun ipanmun pau hi phatetah a kicheh khat isem louva, hou langa iboi uva, ahiloule mission na boi loi, politics a boi loi, lekha sim langa boi loi ti ahi, ajat jat na hi iboina ho hi singju banga, Meitei ho thusei le singju banga hi kimix jou kei jeng ahitan, kei dinmun pa hi hiche lai dinmun ahin, kei mopohna hi hiche lampang ahi ti pa hi hebehseh talouva, ami takip hin tunia hi igam inam gentheina hepha talouva, igam inam min mangcha a, igamsung inamsung min mangcha sum le pai hol tampi um tauvin, Pathen hou lang hihen, ipi lang hijongle, tua jong hi nasatah a social media ho hi ivet na hile, Pathen thu a kinelna jing, Pathen thu a kiboina jing hi tampi aum tan jing le, hiche chungchanga hi live khat hin bol u hitin, chu jong chu ave dingin ana kigong u hitin. Tuhin i topic uva ga lut leu hen. Tuni news ho chu ga ve leu chun, Meitei sunga thingnoi ho aphat chenga hi akiman tam pen jong amaho loi hi ahiuvin, ahinla tuni a chu mi 46 jenin thal toh hin Manipur government henga hi surrender ana kibol uvin, amahon jong masanga UNLF hon sign abol ho banga Indian government le Manipur government toh kihetthemna neina dinga chu surrender ana kibol tauve ti ho jong chu mu ahin, hichea meithal choi ho, amanchah choi ho jong hi CM pa khutna pehdohna ho jong ana bol uvin, hiche kin a hi Centre Force ahin, State Force ahin, abonchauva phatecha in ana pang uvin, Defence Ministry khutna hi surrender ana kibol uve ti jong chu mu ahin, ami hi ahile 46 jen ahiuvin, a video ho jong hi i vet ahile chun thal man thei lou ngen hi submit abol uva, apehdoh uva, ahoi hi neocha bou apehdoh uva, adang cheng hi amaho man dinga hi akikoi he kit u ahin, amaho hi i vet ahile chun tu le tu a hi eiho Kuki chate sanga jong thal choi hoi jo, manchah hoi tahtah nei a, sum le pai tampipi nei jo ahiuvin, ahinla tunia ahin pehdoh dan ho jong hi i vet ahile chun lungthim neitah a pang ahiuve ti jong hi mu ahin, KCP ho hi i het thei diu khat chu ahile, hiche group ho hi, hichea hi KCP PWG kiti ahin, PWG hin People War Group ti ahi kiminvo uva KCP ho hi, hita chu ana ki surrender u ahin. Amaho hi i het thei diuva ga seisao jep leu hen, Kuki chate hin tunia Meitei in Kuki chate tha chimit ding tohgon anei nauva hi, amaho lunggel a hi SoO hon pan alah jeh uva, tunia Meitei in Kuki chate kithem thei lou ahin, aban le Meitei toh gamgi jouse a Kuki chate akikoi jeh a hi, Kuki thingnoi ho akikoi jeh a chu Meitei hon kikhoi thei lou ahi. Hiche tobanga hi eihon jong tohgon khat i nei lou uva ahile, i gam u hi keh tei ding ahi ti pa hi lungput anei u hi chu. Chule hiche Meitei ho hi thingnoi eiho banga hi tampi anei u chu tua jong hi, KCP ahin, KYKL ahin, PREPAK ahin, UNLF ahin, PLA ahin, hiche tilouva jong chu tampi kasei lou jong um ahi. Na, hiche jong chu tampi um nalai ahin, ahile amaho hin masanga ana pan dan u chu ahile, Manipur hi India gam a kona lahdoh a, atum a country a kivaipoh ding tia tohgon anei u chu. Ahivanga hiche tohgon anei pau chu amaho hi ana engse jep uva, Kuki chate Naga ho hop, Kacha Naga ho hop lou hela, Meitei bouvin pan alah jeh uva chu, alunggel u hi lolhing lou hi chu. Lolhing lou bana chu tua hi nasatah a Kolgam sung hung boi a, chule Manipur gamsung ahung boi ahile, eiho hin Manipur atum a koi ding iti ti vang uvin, Manipur jong akeh ding dan dinmun in aum tan, hijeh chun gamdang dang a i um sang uvin, government toh talks nei u hitin, government ho toh kihouchamna khat nei u hitin, ceasefire bol u hitin, ki surrender u hitin, i gam u hi ahuh ding dan ngaito u hite ti ahi, tu chunga hi, UNLF hon pan ahin lah uva, hiche jouva, KCP hon pan ahin lah kit u ahin. Abana jong hi itobanga pan ahin lah diu ham ti vang hi seithei ahipon. Hijongle hiche ho jong hi tua hi aban bana hung ki surrender u hen lang, Indian government henga pehdohna ho hi nei u jongle camp ahin sahna ding pau hi Kuki chate toh gamkai kinai deuva hi ahin gon kit deuva hin, hiche ho hi i vetna hile, tua hi amaho hin hiche government henga stipend muna ding ahilouleh, tohgon nei maimai a hiche, sepai hon eimat mat sanga tia kimo surrender ahipouvin, panmun kisem phat dinga chu tuni a hi athal hoilou lailai ahin peh uva, athal hoi lailai kikhetna hita chu Kuki chate chunga tohgon nei ding le Manipur gamsung keh theilou ding ahi ti tohgon nei ahi. A government hihen athingnoi hijongle pankhom a tohgon inei lou uva ahile chun kilosam ding ahitai ti a chu tu chunga jong hi surrender kibol ahiuve ti pa chu mi tampin ihet them nadiuva iga sei u ahin, mi khenkhat chun ichamchamba tile hen Meitei pao hung hi kit tan. Simple thetna ga sei dinga chu amaho aki surrender uva ahile tua chu kimatmat jeh uva hiti ahi ti a jong hi igel mai thei u ahi, hiche chu hilou ahi ka nam mite ho. Amaho jong lungthim neitah a ki surrender uva, Kuki chate gamkai sung iti ilah uva, iti kihuhdoh uva ahilouleh Manipur keh lou hela aum theina dinga Meitei chaten itobanga pan ilah diu ham ti tohgon nei a bou chu natong ahiuve ti pa chu milham hon jong ihet theina diuva iga phon u ahin. Chule alangkhat langa jong hi operation hi chelha jing ahin, Central Force ahin, State Force ahin, Meitei gamsung hihen, eiho thinglhang gama Kuki gamsung hihen, Tangkhul Kacha Naga ho gamsung hijongle aphat chenga hi Central Force hon operation abol uva ahile Meitei thingnoi ho hi abanban a hi amatmat jeng u ahin, hiche jong hi ga veleu chun, ni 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 thum sunga hi thingnoi mi 12 lang ana mandoh uve ti hi chu. Hiche lah a jong hi Meitei thingnoi mi ngen hi kit chu hiche amat ho jong hi. Ahile masanga hiche ho loi hin gamtum ana del lai uva chu eiho gamsunga kisel a pan ana lah jiu ahin. Ahinla tua hi eiho gamsung achot theilou phat uva chu agam u hi aneo aneo ahitan. Hita chu Central Force toh State Force kithoa operation abol teng ule hin bailam chakhen a hi amat dohdoh jeng u ahitan. Hijeh a jong hi tunia KCP hung ki surrender ho jong chun hita eimo matchai sang uvin ki surrender u hitin. Igam inam huhna dingin aning khat beh a hi kem kisah utin, lhangphong tah phatetah a ipan theina diuvin tia chu tohgon ahin nei u ahi ti chu iga hetthem na diuva isei u ahin. Chule Zeliangrong group hon jong tunia chu Manipur Governor pa akimupi uvin, amahon jong agamsung, anamsung uva demand abol ho thu le, tu le tua a district gamkai sunga boina um ho chungchanga hi agam koiman alahpeh theilou na ding, hiche tobang demand memorandum ho chu Governor pa henga hi pehlutna jong ana nei kit uve ti jong hi mu ahin. Tu le tua jong hi Zeliangrong ho jong hin NSCN natoh pa hi pom louva, amaho gamkai sung kehlet theina ding le tohgon nasatah a hi neiya pan alah jing lai u ahin, eiho hin ZUF Kamson Kamson ti jong leu hen, tu le tua hi ZUF ho jouse phatetah a pang uva, NSCN toh akikaptona ho jong angah uva, Kuki chate agamsung uva hi iti suhtheng ding ham ti lang joh hi amahon jong nasatah a tohgon anei jing lai u ahi ti pa chu hettheina diuva iga phon u ahin, tuhin Kangpokpi Town Committee hon thuphon ahin bolna khat ga ve leu hen, tu le tua hi Milong le Meitei kithokhoma blockade abol jing u ahin, Kuki chate neh le chah hung lutna ding jouse hi phatetah a khahtup ding ti ahin, ahinla lamkai ho panlahna jal le government pa toh kitho a hi guhthim thima thil ho jong hi kipolut jing ahin, ahinla hiche thil le lo ahung kipolut jing bang, ahung kipolut jing vanga chu thil man, ijakai hi hung kal tultul a, igamsunga genthei hahsatna hi hung sang ahitan, hijeh chun Kangpokpi Town Committee hon meeting ana neikhom uvin, igamsung uva thil khat hi a rate akisemtoh louva ahile, igenthei ihahsatnau hi, igenthei ihahsatna chungchon uva mi tampi kihinsona ding hung hahsa ding ahitai ti jeh a chu, tunia hi point thum ahin bol uvin, bongsa ho hi aphese ahi ahile chun 450 ajoh ding, agu toh kitho ahile chun 400 hiding. Vohsa ahile 450 hikit ding. Chule chi le, cha le nehthei ho hi ahile chun cheng 10 10 hiding ti hi hichea hi thulhuhna khat asem uvin. Anina a hi nehthei, puri ho ahile vang, sabji ho toh ahile cheng 10 hikit ding. Thingpi, ti chu cha ho jong hi cheng 10 hiding ahi. Athumna a chu ahile, koi tobang permit neilouva bongsa vohsa joh a, adamlou joh a um a, akimatdoh a, permit neilou ho jong akimatdoh ahile chun atatoh a, achunga thu kitan ding ahi ti jong hi Town Committee hon tuni a chu mipi ho Kangpokpi gamkai sunga cheng ho dinga hetsahna ahin bol uve ti jong chu iga kihetsah kit u ahin. Aban le Kuki Inpi Chandel in jong tuni a chu emergency meeting kouna ti a hi lekha khat ahin so kit uvin. Hichea amahon meeting akounau, emergency meeting akounau hi ahile 23 July 2026 Thursday, jingkah lang pung 11 le Tuilelon KCA office hall muna emergency meeting neikhom dinga, Tengnoupal, Chandel gamkai sunga CSO jouse hung jao dingin tepna abol uve ti jong hi mu ahin. Tuletu a hi border area boundary ho chungchang thu a hi kihoukhomna nei ding ahi ti jong hi aphong uvin. Chule ihet thei diuvin hiche chungchang a hi ihet theina diuvin amasa langa video a jong chu kana seitan. Indian government in itobang tohgon anei ham. Myanmar ti chu Burma ho toh Indian government in kihouna ana neinau, chelha dinga tohgon ana neinau chu ahile, Chandel gamkai sung hi Burma hon akilah diu, agambeh one point something ahin na, one point something kahe chen tapon, hiche hosi square kilometer ati ta, mile sung chu alah diu, aban le Kabaw Valley hi India in akilah ding ti ahin. Ahuti ahile chun, ichan ham khat a eiho dinga chu chance um ahin. Hiche Chandel toh gamkai langa eimi cheng sanga, Kolgam sung kasei hi o. Hiche langa cheng sanga chu khat langa cheng hi kitam kit ahin, agam jong hoi jo ahin. Hiche tobanga hung kikhel ahile chun Kuki chate a dinga jong hi advantage ahoi ahoi ding. Ti chu Chandel lang hung kidalha ding. Hiche Kabaw Valley sese India in ahin lah ahile chun eiho dinga jong hi panmun hung hoi jep maithei ahin, chule hiche meeting a jao dinga Kuki Inpi Chandel in akou ho chu ahile Kuki Inpi Chandel ahin, KCA Chandel ahin, KCA Hengjoi ahin, KCA Chapikarong ahin, UZO Sajik block ahin, chule KWOHR ho ahiuvin, KSO Chandel, KSO Hengjoi, KSO Kana ti ahin, ZSP Chandel, Joint Headquarter, KKL Chandel, hiche ho jouse hi thon louva hiche meeting a hi hung jao dingin Kuki Inpi Chandel in tepna ahin bol e ti chu iga phon thei kit u ahin. Chule Chandel gamkai sunga ana cheng UKLF member ho galboi jeh a 2023 May 3 a patna boina ahung kipatna patna hiche organization nam sepai a ana panga, ahinkho ana chana ahilouva ahile, in le lou neitalouva, tua chenna ding jong neitalou, kho le veng jong neitalou, in le lou jong neitalou, abona kihal ho chu organization in vetlhahna ana neiyin, amaho setvetna ho jong ana nei uvin, i mi in 24 ho hopdohna ana bol uvin, hichea mi in 24 ho henga ana hopdoh u chu ahile dangka 20,000 cheh ana peuve ti jong chu mu ahin, hichea ana lamkai chu Pu Vice Chairman in houlimna ho jong ana nei ti ho jong hi mu ahin, Pu KT Misao lamkaina a hiche tobang tohgon ho hi ana nei uvin, inkon 24 ho chu 20,000 cheh hopdohna jong ana nei uve ti chu iga phondoh thei u ahin. Chule Kuki CSO Working Committee Ukhrul hon jong tua hi 24 hours sunga toh ding them ding ho jouse nabol lou uva ahile tia hi pungkah 24 sunga gihna ahin bol kit uve ti jong hi mu ahin, alangkhat langa hi ivetna ahile chun hiche Ukhrul gamkai sunga, Ukhrul le Kamjong gamkai sunga eimi ho, tuletua village volunteer ho ti taute. Amahon jong atup mu, asei pau hi, amahon action a aso chet chet nau ahin, mun dang danga Kuki chate tampipi icheng uvin Kangpokpi gamkai sung ahin, ahilou vaile Churachandpur gamkai sunga jong Kuki chate tampi icheng uvin. Igamsung inam sunga thil khat ahung soh ahile, koima gihna jong kibol ngam lou, hitia chu igenthei ihahsatna ho, condemnation iti uva, igenthei ihahsatna ho jeng chu isei uva, hiche kibolna chunga, hiche kithana chunga, hitia kiengbolna chunga keihon demna sangtah kabol uve ti kalval chu asei ding kihelou hi chu. Na, koiman imacha jong gihna ho jong bol ngam lou ahin, ahinla Kuki CSO Working Committee Ukhrul ho hin, masanga jong gihna ana bol uva, agihna dungjui uva chu action ana lah chet chet jeng u ahin, tu chunga jong hi pungkah 24 sunga kathil thum ho neipeh lou uva, kathil thum ho neibolpeh lou uva ahile tia hi gihna ana bol kit uve ti ahin, ahile ipi bola gihna abol u ham ti ahile, Ukhrul le Kamjong gamkai sunga Kuki chate cheng ho, neh le chah hung kipo ho hi, Tangkhul thingnoi ho hin aphat chenga gihna abol uva, driver ho gihna abol uva, Kuki chate a dinga neh le chah hung kipolut ho hi lampia natin jiuva, nahalhah jiu ahin. Hiche ahalhah ho hi Kuki CSO Working Committee hon aseidan dungjui uva chu ahile, lakh 10 val jen tunia Kuki chate gamkai sunga neh le chah hung kipolut ho, Tangkhul thingnoi ho hin eisuhmang peh u ahitai. Meitei le Tangkhul kitho hon hitia chu lampia eihalhah peh uvin, hiche ho tobang hi mihem chondan ahipoi. Tuni chan geiya genthei hahsatna ichan hamkhat gal um jongle, Kuki chaten kagamsung kanamsung uva thil le lo neh le chah ding hung ho khatcha jong suhboina kanei khapouvin, ahinla tu chunga kachana gaho natoh ho hi ivet ahile, thil phalou tah, mihem kibolna dinga jong kilom lou, kilungsetna mongmong umlouva, Kuki chate nam chung, nam sunga, community sunga natoh kibolpa, blockade eikibol khuma, neh le chah hung jouse eikihalhah peh chunga hi keihon phamo kasauvin, hiche hi achesa 25 June 2026 nia Ukhrul DC pa toh phatetah a closed door meeting ana kinei a, hichea closed door meeting ana kineina a, ana kihoulimna a, DC pan assurance eipeh a, Kuki chate neh le chah ho chu blockade um hen lang ipi ti jongle keihon kapolut peh diu ahi tia kinepna ana bol uva, hitia chu kitepna khat ana bolpeh u ahin. Ahinla tuni chan geiya Ukhrul gamkai sunga Kuki chate neh le chah hung jouse lampi kah a Tangkhul thingnoi hon atin uva, hitia chu ana halhah peh u hi lakh 10 lang hung val ahitan, hiche chunga hi DC in assurance eipeh ho Kuki community in jong katahsan tapouvin, hijeh chun agangthei lampen a DC in jong akitepna banga Kuki chate a dinga neh le chah hung kitol ho hi 23, ahung lhung ding 23 kah a hi itiham khat na ahin suhbulhit louva ahile chun 23 jan pung 12 a pat na keihon jong economic blockade, counter economic blockade kabol diu ahin, hichea hi koiman themmo ichan theilou diu ahi. Keiho kagamsung uva tuni chan geiya Ukhrul gamkai sunga Tangkhul ho a dinga neh le chah hung kitol ho gari asang aja in kalutsah uvin. Ahinla tunia Kuki chate neh le chah dinga hung kitol ho aphat chenga Tangkhul hon eihallhah peh uva, Kuki chate gamkai sunga neh le chah hung lut theilou hel dinga tohgon aneina chung uva 24 hours sung phat kape uve. Hichea hi Imphal East ahin, Kangpokpi ahin, Ukhrul gamkai sung ahin. Hichea DC ho mopohna nei hon phatetah a nagel diu. Kuki chate dinga neh le chah hung kipo ho escort phatetah a nabol diu. Itiham khat na hung fail kha a, ahung kihallhah kitna, Kuki chaten phat katep peh u pungkah 24 sunga hiche ho nasuhbulhit lou uva ahile chun keihon amaho bol banga action kalah diu ahi. Counter economic blockade kabol diu. Hichea hi apha ase thilsoh jouse amopo hon mona kipoh diu ahi ti chu Kuki CSO Working Committee hon phatetah a thuphon ahin bol uve ti chu mu ahin gihna ahin bol u ahin, ahile tuhin gampam thu gasei leu hen, gampam tile hen eiho gamsung mama ahin Indian khopi sunga tunia chu Cockroach Party kiti ho loi hin protest hi ana bol jom jing uvin ahile tunia jong chu nasatah a hi ana kiboi uva, Rahul Gandhi jong hi gache a, hichea kiphin ho jong hi aga support ahin, hiche aga support na a chu Center Force le State Force ho kitho a chu Rahul Gandhi jong chu ana kaidoh uve ti ho changei jong hi mu ahin, ahile ipi bola hiche Cockroach Party ho hin kiphinna ahin nei uva, Jantar Mantar a kiphinna anei uva, Parliament changei a kijotna ding tohgon ho anei uva, student hon nasatah a ipi bola kiphinna anei thei u ham ti ahile, hiche ahung kipat dan hi mipin iga hetthem na diuvin, abailam thei pen le achomlam thei pen a gasei leu hen. Masanga chu NET exam ho hi ahung teng le imacha boina umlouva, NET exam chu ana chai a, min tohna hoitah tah ana kimu ahita chu, lekha ha sim a sim uva, natohna muna ding tei tia chu, min NET exam ho ana bol jiu ahin. Ahinla hiche NET exam hi BJP in phatetah a form ahin kibol a, agamsunga vai ahin hop a, Indian gam pumpi a vai ahin hop jouva kona hi Education Minister pa hin phat chenga hi hoitah a ana tohna lang hi sum kolveina anei ham ahilou vaile mi koma question paper ho ana kijoh ji dan ham. Hiche tobanga hi ana um jeh a chu NET exam ho hi a question paper hung leak, hung leak jing ta chu. Student hon aphat chenga complain abol u, hi gamla tah a kona mi exam bol dinga Delhi khopi ahilouleh khopi jat chom chom thinglhanga cheng hon khopi hahsatah a hin del uva, sum le pai tampi senga hung uva, ahinla a question paper leak ahitai ti tengle exam chu ana ki cancel kit ji chu. Hita chu a cancel, cancel uva ahile, koimacha tuni changei a hi NET exam phatetah a bol a, exam a pass a, natohna mu hung um behseh talou chu. Akhuti ahile chun student ho hung lunghang uva, keiho themjilna hi nangho minister hon sum le pai lona namang uvin, keiho future, keiho makho ding hi nangho kichepna ding ahipoi tia chu minister, hiche education minister pa hi resign kibol hen tia chu thumna ana nei u ahin, ahinla tuni changei a nahsah lou tah a koi jeh uva chu government in ana seina a chu chomkhat chapang ho chu alunghan pen u, athathah pen u ahin. Hiti chun kiphin leu chomkhat le hin nga tauvin ti, tia chu ana koi, ana koi u le achaina langa chu hiche education minister pa nasan gei jong mi sang ijat ham khat in alak tel a kiphinna kibol a, anga dinga ideilou dan ho jong ijat ham khat ana kisei tan. Ahinla tuni changei a Indian Prime Minister Narendra Modi in tuni changei a pan alah lou, ahilouleh apanmun a kona angahsah lou jeh in Prime Minister pan apanmun dalha hen ti ahi. Education Minister pa keu hitalouva, Indian PM pa nasan gei jong hi resign bol dinga mipin kiphinna ahin nei chu ahin nei uva, nasatah a ana kiboi uva, hita chu student ho alu kikhen keh loi um, akeng kitongkha loi um, sepai ho jong khuti tho, police ho le army ho pangkhom a mipi chu ana tin jeng u ahin. Ajeh chu hichi tobang thilsoh ho hi Bangladesh a jong ana um a, Bangladesh a vang chu khuti tah a success ahipon, ahinla Nepal gamkai sunga thilsoh Gen Z protest abol ho bang chu ni thum sunga government jouse jong kikhel jeng, minister jouse jong kikhel jeng. Hichi tobang chu tuni a hi Indian mipi in jong adei. Dan dihtah a vaihop ding, gamsunga achang ding lom in, thil phachom amu ding ho jong, achang ding lom chang talouva, angaito ho ahilouleh, asunga boipi hon aneh achai thuthu ho hi, hiche ho hi pohnatna jeh a chu tu chunga jong hi NET exam chungchanga question paper aphat chenga leak, gam gamla tah a exam a hung hon jong bol thei talouva, student nasatah a gentheina atoh phat uva, hichi tobang kiphinna ahin nei uva, Cockroach Party tia hung kiminvo a, nasatah a pan alah u ahin, tua jong hi amaho hi amin hi hoimo lheh jongle phatetah a pan ahin lah uva ahile India gamsunga vang hi neokhat kikhelna hung um ding ahi ti chu ahin, ahile ipi bol a hichea chu Rahul Gandhi gajao kha ham iti ahile chun BJP opposition party chu Congress chu la na. Hichi chu tua hi amaho, politics, politician ho tahsan thei hilou chu. Tuni a hi mipin a support ding deina hichi tobanga tohgon ni. Phat khat le amahon vai hin hom kit jongleu, amahon jong abol tabep ahin bol kit diu ahin. Hijeh chun hichi politician ho tahsan thei hilou ahi. Ahinla Tamil Nadu gamkai sunga CM akilhendoh pa vang hi thil hoi thil pha ahin, mipi panjal a leader hoi leader pha akilhendoh kha u ahin, Tamil Nadu gamkai sung vang hi tuni chan geiyin akhangtou jinge ti chu iga het thei ni diuva, achaina pen a iga sei u ahin, ihet them diu katahsan in, ipi bol a Delhi a protest um ham ti ahile, NET exam a question paper leak jing na, student ho chunga minister hon sum le pai aneh uva, kichepna changa anei jeh uva chu student ho hi lunghang uva, simlai ho lunghang uva, keiho future nangho kichepna thei ahipoi tia chu Jantar Mantar a hi, kiphinna ana nei uva, Jantar Mantar a kona hi Parliament chan geiya kijot ding tia tohgon ana nei jeh uva chu hichi deilou vetsahna a chu police ho le, army ho kitho a, tuni a Gen Z protest bol kigo a panla ho chu ana doudal uva ana tin u ahi ti pa chu ihet them na dinga ihin sei u ahin, asunga ihin sei jouseu chu ihet diu ahin. Tuni a imelma ho jong hin kigotna phatah anei uva, Meitei le Kacha Naga ho pangkhom a, Kuki chate neh le chah hung lutna ding jouse ako ahuh got uva, hichi jou teng le iti Kuki chate chunga hi pan ilah diu ham, hoilai a pat ding ham ti jong hi planning asem jing u ahin, hijeh chun ahithei ahile kanam mite ho, tuni a hi eihon itahsan lou vang uvin, imelma ho hin idin dan u le ithil thum pau hi dih asa uvin, hichi ho avet teng u le hin, tuni a hi Manipur hi kehmong ding ahitai ti ahi, imelma ho jong hin engsetna lentah nei a, hichi tobang tohgon ho anei u. Athingnoi ho jong kisurrender sah uva, agam huhna dinga, agam sunga engsana aumsah tobang uva hi um ahitai. Melong ho, tua Kacha Naga hon jong tohgon anei u chu ahile, Meitei toh kapangkhom e ati vang uva hi, Meitei toh kilungthim bol uva pan alah jing u ahin, Meitei gamsung jong hi amahon jong itobanga chu go jongleu Meitei hon phat khat le ahin nodoh diu, eiho tobanga hi hung galjam diu ahin, hichi teng le bou chun amaho hung khang diu ahin. Ahinla tuni a hi amaho hi pil u hen lang, kihouto thei hen lang, amahon amaho chenna gam sese kilah uvin ti, eihon eiho chenna gam sese kilah u hi ti, ti leu hen, hichi accept thei u hen lang hile vang chu, igamsung inamsunga boina ho chomlou kah a thip jeng ding ahin, ahinla, Kacha Naga ho hin Kuki chaten gamtum inei diu pa hi nasatah a amahon jong engsetna anei u ahi. Hijeh chun kanam mite ho, tunia ikigot dan pau hi ivetna hile sit aum nalaiyin, Kuki chaten panmun khat le dinmun khat kisem tup u hitin, itobanga igamsung inamsung hahsatna gentheina um jongle, neh le chah lang hihen, imipi milham ho boilouna dinga hi phatetah a pan ilah phat u, panmun phatetah a, dinmun phatetah a ikisem phat u ahitai ti chu achaina pena iga sei thei u hintin, tuni Kuki News in ve ahi ngai ho jouse, nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.